Сірерге театрға чӧрерге удаа килісче бе, чох па? Ну, хайди килізер. Вот хакасский спектакльға мин пастағызында килдім. А мин позым Минусинский колледж культуры и искусствода ӱгренчем актрисаға. Анда піс ниме, хазых, получается, хазых спектакльлерге чӧрчебіс. Но пістің обязанность чӧрерге, и піс каждую неделю чӧрчебіс. Минусинсктең ары пеер килчебіс, пісті прай ниме бесплатно апарчалар, и хазых спектакльні кӧрер килчебіс. А пӱӱн піс сунағ пос оңдайнаң хакасский именно спектакльді кӧрерге килдібіс. А анда хайдағ курста ӱгренчезер? А мин пастағы курста ӱгренчем уже. Я. А піди мағат тадарласчазар, сірер хайдағ аалдаңзар? А мин Индіркете аалдаң. А, ну, пілдістіг, анда Мамышевтер чуртапчаң поларлар, наверное, я. Кӧбізі. Ну, мин анда чуртапчалар. Ниме, адыңар кем? А минің адым Карина полча. Аха. Карина, вот хайдаң сағын таап алғазар актрисаға ӱгренерге? А мин кічігде хайди-да пістің аалзар как бы удаа килбинчеткеннер спектакльлер, анаң спектакль килче, кӧрерге парчабыс. Анаң хайди-да оларны кӧр, мағаа мағат пілдірчеткен. Кізі хайдағ ла полза ниме, хайди тигі. Сағыстар пасха сағынмалча, анаң кӧрчеткем оларны. Анаң сағынчатхам оларға тӧӧй поларға, олар мағаа уғаа иптіг пілдірчеткеннер. Ниме, олар хайди тигі пример же, хайди олар постарын тутчалар, и кічігдең хар полған. Анаң мин ӧс парысхам, анда аалда кружоктар полчатханнар пістің театральный, анда чӧрерге киліскен. Анаң ӱгретчібіс парысхан, кружок чох халғабыс. Анаң унаағы пістің конкурстар тоже школада полчалар зе, всякий анда тоже участвовать поларға кирек. Ну, театральный тоже полча. Анаң мин позым, ниме, сағынчатхам пірее ниме тимнебізерге. Анаң класстаң даа тимнепчеткебіс. Ниме, спектакльлер, анаң кӧзітчеткебіс, ну, хынчатханнар, но тіпчеткеннер, пірееде переигрывать полчам. Анаң мағаа учительлер тееннер актрисаға парарға, анаң тоже халған чон пір класста ӱгренчеткенде хакасский тоже спектакль килген пістің аалзар. Анаң сағынчатхам, вот, олар ла чіли полам. Надо ӱгренерге. А минің ниме, литература сдавать поларға киліспеен, учитель пістің парысхан декретный отпускха. Литература чох халғам. Анаң мин Минусинский колледж культура за ниме поступать полғам. Анаң андар поступать полғам, а мында ӱгренчем. Мағаа хынығ піл поларға, хайдағ нимеге ӱгренчезер анда, актриса чіли? Ой, піс анда уғаа кӧп нимеге ӱгренчебіс, анда не то чтобы ещё специальность, и ещё общеобразовательный, да, анда же как бы колледж, ол тоғыс класс соонаң. Анда піс унаға общеобразовательный предметтер ӱгренчебіс тоже, и ниме унаға актёрское мастерство полча пістің. Сценовижение, анда хайди посты тудынарға кирек, ниме анда прай, получается, ниме анда сценада же. Танец маты полча пістің. Танец. Плясать саларға ӱгренчезер, я? Плясать саларға ӱгренчезер. Но, ниме, ну, пока пістің, ниме. Но, наа ла ӱгренчебіс, анда піс классический танецха станок алнында. Ниме турчабыс, анда ӱгренчебіс пока. Анаң соонаң уже тоже анда курстардаң распределено. Пасха ікінҷі курста піс уже ниме, народный, русский народный танецха ӱгренебіс. Ӱзінҷі курста піс хайдағ-да, мин ундут салдым, уже тоже танецха ӱгренчебіс. А тӧртінҷі курста уже современный танецтер ӱгренебіс. Сценовижение, вот, музыкальное воспитание. Музыкальное воспитание, анда музыкальная грамота. Музыкальная грамота, хайди ещё инструменттең обязательно ойнирға кирек. Фортепиано, мин фортепианонаң ойнапчам. Анда ӱгретчелер пісті, но хаҷан даа ӱгренмеем мин ағаа, аалда пістің анда возможность чоғыл. Вот там фортепиано ӱгренчем. А хайди, фортепиано ноталарынаң ӱгренчезің алай? Анда пісті пурун музыкальное воспитание пурун полча, анда фортепианоны прай нимені ӱгренчебіс, фортепиано хайдағ. Прай хайди ол ниме, состоит нойманы ханҷа, анда нимеге делится, анда тоже прай ӱгренчебіс, анаң музвоспитание, анаң піс фортепиано индивидуально ойнапчабыс, анда пьеса пирчелер піске. пастағы семестрде ікі пьеса ӱгренібізерге кирек. Ниме, ол пьесаны надо ноталардаң анда ӱгренчебіс. Так, а сірер вот хайди нотадаң аны ӱгренчезер? Но анда пістің ӱгретчі, анаң нотаны прай піди разбирать итчем, до, ре, ми, фа, соль, си анда. Анаң как бы сарнап иди. Анаң ниме, кӧсче прай, анаң ещё ниме, ол как бы воспринимается, кізі сағынча на слух, хайдағ ол мелодия. Я, анаң ойнапчазың, вот, иди. Ну, и мында ещё хынығ. Ну, чахсы. А паза мындағ сурығ, хакас тілінең турғызылған пьесалар кӧрерге киліскен ме, чох па, хакас тілінең? Киліскен, но ол кічігде полған, алда килгеннер, алза килгеннер тоже хайдағ-да. Хайдағ пьеса? Вот мин аны пілбинчем, мин сағам кічігде полғам. Анда хайдағ-да мискі хулахтаңар, мин помню, андағ. Но ниме, мин аны уже не помню тоже. Чӱрегі киліспинче дее. А пӱӱнгі туста анда Минусинскте театр пар ох, нза хайдағ спектакльларға чӧрерге килзе, ну, ниме кӧрер полғазар? Піс анда чӧрбеепс ещё, пістің хайди-да билеттер анда киліспин, вот там февральда парарбыс, «Мышеловка» хайдағ-да и «Квадратура круга». И ниме, ну, пеер килчебіс, орыстың, ниме. А мында, ну, ниме кӧр полғазар, Ағбанда? А мында, ниме, кӧргем «Старый дом» спектакль орыс тілінең, мағаа кӧңніме уғаа кірген, анда чуртастаңар, анда хайди тигі чуртас, минің чуртазым анда тӧӧй, анда хайдағ сидік чӧрче анда. Прай ниме, Май хынҷы кирілгі полған, меге уғаа мағат пілдірткен ол. Ещё кӧңніме кірген, мин вообще актёрларға же благодарна же, театр вообще, ниме, хайди тигі, иди, кізіні хайди алыстырча, кізі пасха кӧрче, чуртасха уже пасха иди кӧрче. Вот. Ну ладно, спектакль пасталғанҷа, сірерге улуғ алғыс ползын, постарны таап аларзар интернетте, но мин сағынчам, «Интеркі тӧӧнің» группазы полар кирек ВКонтакте, я? Хайда-да, в общем, Карина, фамилияларың кем? Карина Ултургашева. Че мин сірерді таап алам анда. И, ну, видеоны пирем сірерге. Че, алғыс ползын. Алғыс ползын.